Труд, основанный на выступлениях участников Международной исламской конференции, прошедшей в августе прошлого года, был переведён и издан телерадиокомпанией «Путь». Книга включает в себя исследования авторитетных мусульманских учёных. Идеология книги опирается на традиционные понятия суфизма, который для чеченского народа является источником сохранения культурно-духовного наследия. Об этом неоднократно говорил и первый президент республики Ахмат-Хаджи Кадыров. Хьо дуьнен чохь уггар гӀаргӀа Ӏелам нах, элчан цӀийнан нах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, конференцешкахь цара дош аьлча, церан дош дуьнен чохь даьржаш наха къобалдеш хила болуш, беркате хила болуш болу нах вай махка хьа а баьхкина, тӀарикъат ца хилчи, мохк хир бац, къам хир дац аьлла, цара Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина болуш болчу некъана мухӀар а тоьхна, дӀабахна бу Ӏелам нах, Дела реза хуьлда царна, Дала диканца бекхам бойла царна, Дала мукъалахь. Оцу некъа тӀехь вай дӀагӀиртар долуш ду, Делан дуьхьа бахьанаш лелор долуш ду, вай тӀекхуьуш хир долуш долу чкъор оцу некъа тӀехь кхиа дерш вай дӀадолхахь, нохчийн къам тӀаьхье хир ю, тӀарикъат некъа тӀера вай дӀадовлахь, къам тӀаьхье йовр ю-кх тӀаккха. Для начала книгу решили выпустить тиражом в 6000 экземпляров. Новое издание уже сейчас можно найти во всех районных и городских библиотеках. Ца хӀоранга дехар дара шуьга, шайн доьзалшка, шайн лулашкахь болчаьрга, массаьрга а дона, хӀара книга, хӀара жайна дона, дешийтар массаьрга. Несмотря на то, что книга «Суфизм. Безопасность для человека и стабильность для государств» была издана совсем недавно, многие жители республики уже успели её прочитать. Дика юкъаяьккхина книга ю иза, вай нахана, кегийчу нахана къаьсттина оьшуш книга ю, хӀунда аьлча цу тӀехь суфизм бохуш долу хӀума билгалдаьккхина, цу тӀехь ваххабизм хьалоцу-кх вай, кхин йолу направленеш, радикальный направленеш ю-кх уьш исламе. Цара и суфизма цара цхьа отдельно цхьа кхин дин долуш санна, хӀокху вай ислам динах дӀа а къаьстина, кхин агӀо йолуш санна, оцу вай динна юкъара и ара тоьттуш ду вай суфизм. А и суфизм ша тӀум ю-кх оцу дин чохь лаьтташ йолу тӀум ю-кх и суфизм. ХӀунда аьлча суфизм бохуш дерг, ахь дагца АллахӀ цхьаъ вар, и хьехор, и марзо шайга суфизм бохуш деш чу догӀуш ду. Оцу книги тӀехь баккхий Ӏелам нах, цара дина долу къамел ду, тӀаккха Къуръан чуьра, вай ма-аллара, далил далош, пайхамар хьадис далош, тӀаккха и книга ешча, и ца кхеташ верг, и хӀун ду те бохуш ца хаьаш верг, цунна дуккха а цунна хьаэца пайда а бу оцу чохь, Ӏилма а ду оцу чохь. Обсуждение суфизма также вошло в общеобразовательную систему, чтобы представление о нём дети имели уже со школьной скамьи. И тӀарикъат вайна билгал долу иза коьрта белхашах, вай бусалба динна тӀе нислуш долу кхогӀа бохург тӀедогӀуш хилар ихьсан бохург ду иза. И ихьсанна а Ӏамал хьайн дог цӀенъяр ду, тӀаккха вай баккхий Ӏелам нах баьхкина болу дукхахберш. Иза тӀарикъат охӀланца хилла, хӀунда аьлча Дела хьехор шайгахь дукха долу дела. О роли суфизма в жизни государства и общества в целом в эти дни говорят во всех министерствах и ведомствах. На встрече в территориальном фонде обязательного медицинского страхования отметили, что суфизм играет важную роль в чеченском обществе и является неотъемлемой частью социальной, политической и нравственной жизни. Обсудили книгу и в Минавтодоре. Руководитель ведомства особо подчеркнул то, что развитие в России такого традиционного направления ислама, как суфизм, может привлечь большее число мусульманской молодёжи для борьбы с ваххабизмом и другими радикальными течениями, искажающими истинную религию. С материалами международной конференции ознакомились и в Министерстве спорта. Здесь было отмечено, что родители несут ответственность за нравственное, религиозное и духовное воспитание своих детей, и об этом нельзя забывать. Презентация книги прошла в Минпечати. Здесь так же, как и в других ведомствах, богослов Адам Шахидов рассказал о суфизме и насколько важную роль он играет в жизни мусульманина. Книгу «Суфизм. Безопасность для человека и стабильность для государств» планируют перевести и на другие языки. Это позволит ознакомиться с правильным толкованием суфизма не только мусульманам Чечни, но и всего мира. Ахмед Джабраилов, Хаважа Мунаев, Эдини Хавхаров. Новости.